Báiyain ókkol, onorá e maiyafua ibáre sinó né? E maiyafua ibáre duniyar wahid salak maiyafua hoói faribá, yátoba duniyar beggúnottuáre bekuf maiyafua ín hoói faribá. Zennúa Israilor ejen, Iranor zeduggún informécon asé, éduggún beggín Israiloré dibálla bóliyoré, Fransottu aáiyoré, Yomonor uggúa musúlman loiyoré biyá cádi goijjé. Biyá cádi gorónor fore biyá cádi nize baze báñgi felaiyé. Tóu tarfor Iranor mazé giyói. Iranor mazé zonor fore maiyafua ibáye nizor cúndor dahái daháiyoré 100 foijjonto Iranor lidar ókkolóre biyá goijjé. Kontrak merej, yáni itaré háñt dinolla, itaré sair dinolla, itaré ek mácolla, éilla éilla 100 foijjonto morotfuain ókkolóre biyá goijjé maiyafua ibáye. Éngorí éngorí ibáye hár uggúa lidaror hañsé zaite zaite í bakír Ayatullah Ali Kominair ére foijjonto foóñiccói. Ammottá Ayatullah Ali Kominaire biyá goijjé dé noó yá, íba kintu mouka faiyóre dur foóñiccói dé. Akír e maiyafua wá honnúa añára sai, zennúa Iranor hár ekkán informécon diyoré Iranoré dónco goráiye dé yían. Báiyain ókkol, e maiyafuawáre cúndor gorí soó, e maiyafuawár nam óilde ki Catherine Perez Shagdam. Ibár baf uggúa ordinary normal Yuhúdi accíl. Ibár dada yó Hitlere ze sulor mazé Jarmanir mazé Yuhúdi ókkolóre zulúm gorér, é sulor mazé e maiyafua ibá Yuhúdi ókkol loiyóre Jarmanir ze uggúa Nazi hókumot accíl, íba loiyóre uggúa cóñço larái óil. É larái íbar mazé kintu maiyafua ibá basi giyói. Mogor éen uggúa kottor Yuhúdir zérfua onoráttu taajufi laibóu. Akír ibá dhoóñr ónor fore Islam din kobul gorí féle. E maiyafua ibá kintu saikoloji foijjé dé yá. Ibáttu kintu dhigiri uggúa noó, ibáttu dhigiri hoggúa asé. London Universityttú finance, communication skill iínor graduate ó goré. Yáni maiyafua ibá saitó gilé hísab kitab, hár loiyóre hoilla hotá fúa foribóu dé, hoilla goríyoré communication gorá foribóu dé, yáni hár demak loiyóre hoilla kélaibóu dé, hár bútore hoilla goríyoré gólibóu dé, hár ekkán skill kintu ibár bútore asé. Keén salak sasai communication skill ó aigiyói, finance ó aigiyói, saikoloji ó aigiyói. Hár uggúa maincór loiyóre kintu kélai ó zane. Kiyólla? Saikoloji foijjé dé étella bóliyoré. Tóu tarfor maiyafua ibár zindigi koólecor mazé ar dhíkka mikká solér. Yían ó añára fisé buzí faillám dé, yían bodda salaki. Ibáttu uggúa Yomoni morotfuar loiyóre ador muhábbot fori zagói. Tóu tarfor maiyafua ibáye 2004or mazé Yomoni morotfua íbar loiyóre biyá cádi goríyoré Yomon zagói. Akír yíanttú Yomonot zonor fore lagatar 10 bosór fán itarár giríssi soillé. Yár fore maiyafua ibáye góror mazé úñzi úñzi hoijja tuwa cúru dóijje. Zamair loiyóre cúntaggán matamati didi. Akír éngoitté éngoitté e maiyafua ibáye nize baze nizor zamaittú kintu talak loi félaiyé. Tóile maiyafua ibáye ze uggúa Yomonor morotfuaré biyá goijjé, morotfua íba óilde Sunniya. Tói akír 2014 mazé bólke maiyafua ibáttu duwá bacca foijjonto óiye. É duwá bacca de zamairé félaiyóre talak loiyóre maiyafua ibá Iranor mazé góilloi. Iranor mazé zonor fore ibáye nizor rong bodoli félaiyé. Yáni foóila Yomonor mazé ibá Sunni accíl, Iranor mazé zonor fore ibáye Cíyar mazé bodoli giyói. Ibá Cíya kúalar. Tói Iranor mazé ze sulor mazé giyé, maiyafua ibá é sulor mazé kintu jonolist kúalail diya, uggúa ripothar kúalail diya. Tói maiyafua ibá Iranor mazé jonolistor cokól banaiyóre zonor fore keén goríyoré mochúr óiye en hoilé, ibáye Iranor zedúggún Islamik hísthori asé, beggín leila gorí félaiyé. Tói Iranor mazé zonor fore ibáye Yuhúdi ókkolór uldha-fúldha hotá leká cúru gorí félaiyé. Yuhúdi ókkolór kílaf hotá leká cúru gorí félaiyé. Ziyót zai yían mazé Yuhúdi ókkolór uldha hoó. Éngoitté éngoitté zeré zeré maiyafua ibá za, ére ére fottí ekzonor dilor mazé zaga gorí félaiyé. Akír éngoitté éngoitté ibáye Karbalar uore uggúa kitab foijjonto leikké, zeré Hozorot Ali, Imam Husen, Imam Háson, itará hoilla cóhid óiye dé, íinor uore uggúa risác goríyoré kitab foijjonto leikké. É kitab íba lekónor zoriya e maiyafua ibá fura Iranor mazé mochúr óigiyoi. Hár uggúa komendar, hár uggúa militeri, hár uggúa pablik, boddattú bodda puzícon ola manúic, zeén niki Iranor ze uggúa suprim lidar asé, Ayatullah Ali Kominai, yá uggúaye foijjonto maiyafua ibár hísthori ola bouk íbaré forí félaiyé. Yárfore maiyafua ibár fen óigiyoi. Yáni hoilla salaki goríyoré Iranor dilor bútore, Iranor hókumot ókkolór dilor bútore, Iranor ze hodún decóitta manúic asé, ítarar dilor bútore keén goríyoré góille soóiya. Toi yíanttú maiyafua ibá ki goittó hoilé, hár uggúa military leader, hár uggúa businessman, hár uggúa kolejor professor, zen taráre maiyafua ibáttu sogór laiggé, ibáye hár ezzonoré biyá goríbolla bóliyoré ofar diyé hoódde. Yáni Iranor mazé eén uggúa bicí hótara sistem asé, zennúar zoriya kintu Irane muúntu zaiyóre dóngco óibo dé yá. Iranor mazé bái eén uggúa eén sistem asé dé, zennúare hoóde contract marriage. Ibá kintu hár ekkán decór mazé asé. Mogor sistem ibá loiyóre ek éfor mazé maiyafua ibáye bodda ekkán faida tulibó. Toi tarfor ibáttu zaré zaré sogór lage, ibáye zattú information átaiyóre loi faribó dé deké. É manúic íbaré kintu maiyafua ibáye cúndor dáhaiyóre temporary marriage goríbolla bóliyoré, yáni temporary biyá goríbolla bóliyoré mocuwara de. Kiyóre 7 din, kiyóre 1 mac, kiyóre 2 mac, éilla temporary biyá goríbolla bóliyoré maiyafua ibáye ofar de. Ekkeri các loiyóre dahá giyé dé maiyafua ibáye Iranor mazé éilla gorí goríyoré 100 manúic loiyóre biyá dola goijjé hoódde. Temporary contract marriage. Toi maiyafua ibáye éilla cúndor dáhai dáhaiyóre éilla biyá cádi gorí goríyoré hár ekkán zagar mazé, hár ekkán position ola maincór dilor bútore maiyafua ibá góli giyói. Ibáttu zikká zikká rasta dekér, zikká zikká zaibar mossús neelér íkka íkka zaa cúru goijjé. Fura Iranor mazé maiyafua ibá ibadot guzar uggúa bála maiyafua hoiyóre mochúr óigiyoi. Kiyá maiyafua ibá eddá hottú Iranor torfóttu Israilor bonnai hotá hoó, ar ek torfóttu Iranor mazé bála uggúa imandar maiyafua dahár. Maáni honókkan no honókkan dórmola jiníc goré dé goré. Ziyánor zoriya becbák Irani ókkolor diyanor mazé maiyafua ibá bodda uggúa ibadot guzarola maiyafua. Toi tarfor honó military hókumotottú, honó gobormentottú, honó gobormentor parti ókkolottu ibár uore andacá nazaitó. Yíanor zoriya ibár zekkán moksús asé, yían bútore bútore kintu fura ói zargóiya. Iranor mazé ze hodún hókumotor manúic asé, ítara buzédde ibá uggúa bodda bála maiyafua, mogor noó, ibá uggúa Yuhúdi agent. Zennúe nizor gaa besiyóre, nizor muk besi, nizor salaki besiyóre, zedúggún Iranor information asé, éduggún loi loiyóre Israilor uzu di feçádde. Yían fore fottiyót faibó dé taráiya. Toi akír 2015 adde 2017-or bútore maiyafua ibá bodda uggúa imandar maiyafua boni giyói Iranor muúntu. Bolki Iranor pabilikor muúntu noó. Iranor mazé zedúggún hókumot asé, hókumotor boro boro ze hodún position ola bodda manúic asé, ítarar muúntu yó. Yáni onorá yián buzí bade sairó mikká maiyafua ibá imandar nam loiyóre bodda ekkán nam hásil gorí félaiyé. Mogor maiyafua ibár rong honó zone dóri nofaré. Tehran Time News, Press TV News, hár ekkán news channelor mazé ibár tarike tarik huá cúru goijjé. Tarike tarik soledde. Honó zone ibár uldha nohoó. Kiyá? Ibá Israilor uldha hoódde étella bóliyoré. Ibá ki sabi estemal goijjé soóiya. Ibá ze súlor mazé ude nizor decólla than, oinno ekkán decólla hóraf hotá huá cúru goijjé. Guñça Iranor maincór diyan ibár uzu ki óiye, ibá uggúa sóiyi decóitta maiyafua hoiyóre dilor mazé zaga óigiyoi. Toi yárfore maiyafua ibáye hár uggúa militaryr general, senior, junior, hókumotor mazé bodda position, hár uggúa manúic loiyóre ibá dola ówa cúru goijjé. Toi ibáye hár ezzonor loiyóre mocuwara gorí gorí Israilor uldha hotá hoói hoói ítarar feçor bútore ki hodún luwai táikke dé hotá ín biggín ibáye luwat asé. Yáni Israilolla bóliyoré ítara ki plan gorédde, ki báfedde ín biggín luwat asé. Zeén niki Hamas hóikka zar, Hamasor lidar hóikka zar, Hizbullah hóikka zar, Hizbullar muúmor target ki, Hizbullah ki goittó sar, hár ekkán information ibá kuththai kuththaiyoré Israilor uzu fathár. Musadore der. Ibáre onorá Ibrahim Raisir fáñti foijjonto dekór, zennú uggúa Iranor bodda lidar accíl. Íbar fáñti foijjonto dekór. Tóile ibá zaite zaite hoddúr foóñiccé soóiya. Háñti loite óite, mochúr óite óite hoddúror mazé foóñiccé dé yían. Akír yíanttú meénnot goitté goitté íba Ayatollah Ali Khamenei ibálla foijjonto mulagat óiye. Tói tarfor Iranor ze hodún target asé, mocuwara asé, ibáye fúnonor fore, ibáye message íinte Israiloré de. Tói tarfor Israile Iranor mazé adde Hamasor uore, Hizbullar uore, Hamasor lidaror uore hoto boro hoto boro hámela goijjé dé yían ibá decóttu dónor fore buzí faijjé dé yían. Ibár zoriya hodúggún lidar cóhid óigiyoi, fattha sára. Hoto dhoilla salaki soóiya. Foóila Yuhúdittu Islam din kobul goijjé. Yárfore Yomonor uggúa musólmanoré biyá cádi gorí 2004-or mazé Yomonor mazé aigiyoi. Yárfore biyá cádir thaim yíanor mazé duwá bacca foijjonto óiye. Tói tarfor ammatta 10 bosór fore zamaittú talak loonor fore, yáni 2014 mazé Iranor mazé aáigiyói. Tói Iranor mazé oónor fore nonon dhoilla salaki estemal gorí goríyoré zedúggún Iranor informécon asé beggín Israiloré diya cúru goijjé. Tóile Israile mecéc íin foonor fore Israilottú ziyór mazé thargét gorá fore, ziyór mazé mara fore, yíor mazé maijjé dé eriya. Tói akír eén ekkán din accíl maiyafua ibá Iranoré félaiyóre dháil goi. Acá gorim báiyain ókkol onoráttu bídiyo ibá saáiyoré noólej hásil gorí faijjó bóliyoré. Báiyain ókkol, bídiyo zettót lamba ói zargói, onoráttu aññí maf sair. Onorálla next part ibá hoóñtte lóti dháil goi dé, keéngoríyoré dháil goi dé, yíanor cómmonde bídiyo areggúa banaiyúm bóliyoré. Acá gorim báiyain ókkol onorá e bídiyo ibár meénnot dekónor fore ceneloré sabskraib goríba dé yían onorá nofóraibá. Kiyá eén baricá yó dé óde aññí onorálla kintúk dheilí bídiyo banaiyóre zair. Íin kintúk aññí bídiyo banaidde onorár ador adde mahábbotoré saiyóre. Onorá añáre fólo gorát táko, aññí hámicá onorálla eilla informétib bídiyo ókkol banat táiyum. Assalamu alaikum.